241. Okey. Okey. Siapa yang sedang makan boleh teruskan makan. Dan belum sampai jam 10 lagi ni. Ada masa lagi. Okey, tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini dengan satu topik yang cukup menarik, gambaran titian siratal mustaqim di dunia. Semua kita tahu, hadirin dan hadirat, siratal mustaqim adalah nama jembatan yang menghubungkan kita dari padang mahsyar ke syurga. Itu di mana? Titian itu di mana? Akhirat. Sekarang gambaran titian siratal mustaqim di dunia ini dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis hasan sahih riwayat Imam Ahmad. Tolong ikuti. Lihat muka surat 241. Anin Nawas bin Sam'an an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala daraballahu ta'ala masalan siratan mustaqima wa ala jambatai sirati suran fihima abwabum mufattahah wa 'alal abwabi suturun murkhah wa 'ala babis sirati da'in yaqul ya ayuhan nas udkhulus sirata jami'a wala tata'awwaju wada'in yad'u min fawqis sirat fa idza arada al-insanu an yaftaha shay'a min tilkal abwabi qala wayhak la taftahu fa innaka in taftahu talijhu fasiratu al-islam wasurani hududullahi ta'ala wal abwabul mufattaha maharimullahi ta'ala wa dhalika ad-da'i ala ra'sis sirati kitabullah wad-da'i min fawqin wa'izullah fi qalbi kulli muslim. Terjemahan hadis dulu.
terjemah harfiah daripada Nawas bin Sam'an daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabdanya, Allah membuat perumpamaan tentang siratal mustaqim, bahawa pada dua sisinya, kiri dan kanan, ada dua pagar. Sirat itu jembatan, kiri kanannya ada pagar. Dan pada kedua-dua pagar tersebut terdapat banyak pintu yang sedang terbuka. Pagar itu sungguh banyak pintu yang terbuka. Dan pada tiap-tiap pintu ada tabir yang menutupinya. Dan di atas pintu masuk ke jalan yang lurus itu ada penyeru yang memanggil. Maknanya di pangkal titian siratal mustaqim itu ada penyeru yang memanggil. Kata penyeru tersebut, "Hai sekalian manusia, masuklah kamu ke dalam jalan yang lurus. Dan janganlah menyimpang atau melencong." Dan ada pula penyeru yang berada daripada atas jalan itu, yang jika manusia ingin membuka pintu tabir penutup pintu, lalu ia berkata, "Celaka engkau. Jangan engkau buka tabir itu, sebab jika engkau membukanya, engkau akan terjerumus ke dalamnya." Di kiri kanan kan tadi banyak pintu, cuma ditutup bukan dengan pintu, dengan tabir saja, langsi. Begitu orang tak selak, tak masuk, jangan buka, nanti kamu akan jatuh. Semua kita tahu, di bawah siratal mustaqim ada apa? Neraka. Jalan yang lurus itu adalah Islam. Alhamdulillah, kita semua sudah menjadi muslimin muslimat. Betul tak? Bermakna kita sudah beradalah pada garis besarnya di atas siratal mustaqim. Dua pagar itu ialah batasan-batasan Allah, hududullah. Pintu-pintu yang terbuka itu ialah larangan-larangan Allah. Ini tabir tadi. Bila kita tidak masuk, bermakna kita telah buat larangan Allah. Penyeru yang memanggil dari pintu masuk ke jalan itu adalah kitabullah. Apa kata penyeru di atas siratal mustaqim? Masuklah ke jalan ini, masuklah ke dalam Islam. Siapa penyeru itu di atas siratal mustaqim? Al-Quran. Yes. Betul tak? Semua ayat-ayat Quran menyuruh agar kita masuk Islam. Antara lain ayat 19 Ali Imran, "Inna dina indallahil." Kemudian ayat 85, siapa cari agama selain Islam, Allah tak akan terima agama itu, dan di akhirat dia pasti rugi. Jadi penyeru di atas siratal mustaqim adalah Al-Quran, dan penyeru yang berada di atas jalan itu adalah peringatan daripada Allah yang terdapat pada setiap hati Muslim. Hati Muslim, hati yang sebenar, dia tak suka kepada maksiat. Sebenarnya. Hadis Hasan Sahih, riwayat Imam Ahmad. Okey. Ustaz yakin dengan terjemahan itu kita tak faham sangat lagi. Nah, sebelum kita masuk terjemah maknawiyah atau syarah hadis, bagus juga kita tahu mukaddimah.
Siratal Mustaqim adalah titian atau jembatan yang mesti dilalui oleh setiap insan di alam akhirat nanti. Betul tak? Mesti dilalui oleh setiap insan di akhirat nanti. Allah berfirman dalam surat Maryam, setiap manusia mesti melalui neraka. Pernah dengar? Bukan masuk neraka, melalui. Apa sebab melalui? Sebab titian Siratal Mustaqim berada di atas neraka. Jadi gambarannya, kalau bolehlah kita gambarkan, ini padang mahsyar, ini syurga. Di sini ni gejolak api. Jadi setiap manusia mesti lalu. Betul tak? Itu maksudnya, bukan masuk neraka. Api-api atau api neraka, dia menjulang ke atas. Apa peranannya? Untuk mengait siapa yang patut dijatuhkan dan siapa yang patut dilepaskan. Al-Quran menyebut yang dilepaskan itu adalah orang-orang yang bertakwa. Itu sebabnya dalam hidup, kalau ingin selamat dan masuk syurga, perlu takwa tak? Itu sebabnya banyak ayat dalam Quran menyebut bahawa syurga uiddat lil muttaqin. Syurga Allah sediakan hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Betul tak? Panduan utama orang yang bertakwa adalah Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan padanya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Okey. Kita berbalik kepada persoalan. Siratal Mustaqim adalah titian atau jambatan yang mesti dilalui oleh setiap insan di alam akhirat nanti. Titian inilah yang menghubungkan antara mauqif, yakni padang mahsyar, dengan jannah atau syurga. Dan di bawah titian terdapat nar. Apa dia? Api neraka. Beza dengan nur. Nur cahaya. Tapi kalau nar, api. Maksudnya api neraka. Keadaan orang yang meniti di atasnya dan kecepatannya tidak sama. Ada seperti kerdipan mata. Oh, sekelip mata. Ada yang seperti kilat. Ada yang seperti angin dan sebagainya. Dan ada pula yang terjatuh di tengah-tengah jalan dan langsung masuk neraka. Na'udzubillah min zalik. Hadirin dan hadirat, bagus juga Ustaz ingatkan untuk kita semua. Menurut Imam Al-Qurtubi, firman Allah dalam surat Al-Baqarah yang menjadi doa kedua terbanyak umat Islam baca setelah ihdinas siratal mustaqim adalah Rabbana atina fid dunya hasanah. Oh Tuhan, berilah aku kebaikan di dunia dan berilah aku kebaikan dan hindarkan aku dari azab. Ketika beliau menjelaskan makna hasanah fid dunya, kata beliau, hasanah fid dunya yang paling tinggi adalah siratal mustaqim. Kita tahu siratal mustaqim kan di akhirat. Itu kan memberi isyarat. Di dunia pun ada siratal mustaqim. Yang bila kita dapat, itulah sebenarnya hasanah fid dunya. Tanpa menafikan
harta yang banyak, pangkat yang tinggi, punya rumah, punya kereta, punya suami, isteri, anak, cucu, itu hasanah fid dunia juga. Tapi bila disenaraikan, ranking tertinggi hasanah fid dunia adalah siratal mustaqim. Bila dapat siratal mustaqim di dunia, betul tak? Mudah melalui siratal mustaqim di akhirat. Begitu kata Imam Al-Qurtubi. Oleh sebab itu, maksud Ustaz, mengapa Ustaz sampaikan itu? Nah, sekarang Nabi pernah gambarkan gambaran siratal mustaqim di dunia. Maknanya kita perlu tak laksanakan apa yang Nabi kata? Titian. Di atas titian itu ada penyeru. Penyeru itulah Al-Quran. Oleh sebab itu, susah nak masuk syurga bila tak faham Quran. Quran menyeru. Betul tak dengan seruan Al-Quran membuat kita akhirnya taat buat suruhan Allah dan jauhi larangannya? Namun demikian, dalam melalui itu, di dunia ini, masuk Islam, Alhamdulillah, usaha-usaha untuk memesongkan kita sehingga terjerumus di dalam neraka banyak tak? Itu dia gambaran pintu kiri kanan yang hanya tabir tipis saja, bukan pintu. Bila disela, kita masuk, jatuh. Boleh faham Ustaz? Yes. Jadi memahami ini, karena kita masih ada di muka bumi, gambaran siratal mustaqim itu ini. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz pernah baca kata-kata para sahabat. Apa kata para sahabat? Siratal mustaqim itu di kiri kanannya ada pagar. Samalah. Tapi kata para sahabat lain pula. Pagar kanan itulah dia amanah. Pagar kiri adalah silaturrahim. Amanah di sini maksudnya agama Islam itu sendiri. Seolah-olah kalau Ustaz boleh gambarkan menurut gambaran Ustaz, pagar kanan itu agama dengan maksud jalin hubungan baikmu dengan Allah. Sedangkan silaturrahim jalin hubungan baikmu dengan sama insan. Betul tak? Dengan kata lain, amanah hubungan baik dengan Allah kan namanya ibadat hablum minallah, sedangkan yang ini hablum minan nas. Betul tak? Kedua-duanya kita kena jaga dalam hidup. Okey, kita tinggalkan itu penafsiran para sahabat. Kita berbalik kepada penjelasan hadis ini. Keadaan manusia di atas siratal mustaqim di alam sana akan sama betul dengan keadaan manusia ketika berada di atas siratal mustaqim di dunia ini. Ada persamaan. Kalau ketika di dunia ini perjalanan mereka tetap di atas jalan yang lurus, mudah-mudahan kita termasuk golongan ini, dan tidak melencong ke kiri dan ke kanan, maka di akhirat nanti nasib mereka juga akan demikian. Allahumma ja'alna minhum. Berjalan tegap di atasnya dan akhirnya sampai dengan selamat ke syurga yang dituju. Tetapi jika sebaliknya, maka mereka pasti akan tergelincir. Tetapi jika sebaliknya, apa maksudnya? Kita selalu melayan kehendak nafsu. Betul tak? Bukan ajaran Allah yang kita ikut. Tetapi jika sebaliknya,
tidak jalan yang lurus, suka ke kiri dan ke kanan, maka mereka pasti akan tergelincir dan seterusnya masuk ke dalam neraka. Wal'iyyazubillahi min zalik. Dan untuk memudahkan kita memahami makna sebenarnya Siratal Mustaqim itu, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah membuat satu perumpamaan atau tamsilan yang cukup cantik dan bagus sekali untuk kita jadikan sebagai bahan renungan kita semua. Semoga dengan mengambil iktibar atau pengajaran daripadanya, kita akan termasuk ke dalam golongan yang berjaya melintasi Siratal Mustaqim di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Ringkasan tamsilan atau perumpamaan di atas ialah, ini dia ringkasannya. Siratal Mustaqim ialah jalan lurus yang di kiri kanannya ada pagar. Pada pagar terdapat banyak pintu yang terbuka. Pintu-pintu tersebut hanya ditutup dengan tabir tipis. Itu sebabnya manusia dalam perjalanan hidup di atas muka bumi sangat senang untuk buat jahat. Maknanya nak tergelincir itu mudah kalau kita tak kuat. Betul tak? Pada pangkal jalan yang lurus itu terdapat penyeru. Dan di atas jalan juga ada penyeru. Pada gerbang masuk Siratal Mustaqim ada penyeru. Di kiri kanan ada pagar. Di atas jalan itu juga ada penyeru. Dan dua pagar adalah batasan-batasan Allah. Batasan-batasan Allah kan tidak boleh kita ceroboh, tidak boleh kita langgar. Pintu-pintu yang terbuka itu adalah perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Dan penyeru di pangkal jalan adalah Al-Quran. Jadi bagus sekali kata kita belajar Al-Quran. Dan penyeru di atas jalan pula adalah peringatan Allah yang ada pada setiap hati orang Islam. Hati orang Islam adalah hati yang baik. Hati orang beriman adalah hati yang baik. Sehingga seorang sahabat pernah bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, andai kata saya ragu-ragu untuk mengambil sikap, buat atau tidak, buat atau tidak." Apa kata Nabi? Tolong ikuti. Fastafti qalbak. Qalbak. Jangan kecil kalbak. Kalau fastafti, minta fatwa lah. Kalau kalbak pada anjingmu. Tapi qalbak, kalbu, minta fatwa lah pada hati kecilmu. Biasanya hati kecil akan cakap. Kata Nabi memberi gambaran, bila hatimu gemetar, bila hatimu tak tenang, tinggalkan. Sebab itu dosa lah maknanya. Bila hati itu tenang, itu maknanya okey lah. Tapi dengan syaratnya, hati orang beriman. Beza tak dengan hati penyangak? Kalau memang penjudi, memang peminum arak, memang penzina, minta fatwa pada hati, oh okey saja. Maksud Ustaz, hati orang yang beriman. Itu sebabnya iman itu perlu tak kita jaga? Yes. Okey. Nah, sekarang kita masuk kepada penjelasan yang lebih detail. Di kiri dan kanannya ada pagar. Di kiri kanan apa tadi? Siratal Mustaqim. Berdasarkan hadis di atas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa
Dua pagar yang dimaksudkan pada kiri dan kanan jalan yang lurus itu ialah batasan-batasan Allah atau hududullah. Hududullah. Ibu-ibu, kalau bapa-bapa, kalau dalam kurungan itu hududullah, ada double D kan di tengah tu. Sebenarnya satu saja. Hadun itu singular. Hudud itu plural. Kalau ditambah dengan Allah, hududullah. Hududullah. Jadi tulisannya tak bolehlah double D. Hududullah. Oh, sorry. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi berbalik kepada persoalan had, bahasa kita kan batas. Had laju highway 120 km per jam. Had sudah jadi bahasa Malaysia. Had itu satu, jamaknya hudud. Ya. Umat Islam wajib menjaga batasan-batasan Allah dan mereka dilarang melampaui batasan-batasan tersebut. Dan ini berbeza dengan orang-orang kafir. Bagi mereka tidak ada pantang larang. Bagi mereka sama saja antara halal dan haram. Itulah sebabnya maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, ad-dunya sijnun lil mu'minin wa jannatun lil kafirin. Dunia adalah penjara bagi orang-orang yang beriman dan syurga bagi orang-orang kafir. Apa kaitannya dunia ini penjara bagi orang beriman? Betul tak, bila seseorang berada di atas dalam penjara, dia sangat terbatas pergerakannya, depan dinding, belakang dinding, kiri, kanan, atas, bawah. Dia boleh bergerak tapi terbatas tak? Yes. Tapi orang kafir, mereka tak ada batasnya. Halal, haram, tak memperkayakan diri melalui riba, melalui tipu daya, bagi mereka tak ada apa-apa. Tapi bagi kita, umat Islam, bukan maknanya kita disuruh supaya hidup susah, bukan. Banyak orang yang salah faham. Padahal hadis ini sahih tak? Maknanya umat Islam hendaklah dalam batasan senantiasa. Umat Islam hendaklah senantiasa dalam batasan. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Tidak beriman salah seorang kamu sehingga hawa nafsumu kamu sesuaikan dengan ajaran yang aku bawa. Hadirin dan hadirat, tolong jawab, manusia boleh tak ikut kehendak nafsunya? Boleh atau tidak? Kalau ada jawab tak boleh, malaikatlah dia. Betul tak manusia ada akal, ada nafsu? Cuma yang Nabi mahu, jika kamu ingin memuaskan nafsumu, nafsu seks, nafsu ingin kaya, nafsu ingin punya rumah, kereta, silakan. Asalkan sesuai dengan ajaran yang aku bawa. Betul tak?
Bila kita perolehi itu semua secara halal, boleh tak? Boleh, bukan tak boleh. Banyak orang yang salah faham terhadap hadis ini. Oh, ini hadis palsu. Seolah-olah menyuruh kita supaya hidup susah. Bukan begitu. Pemahamannya yang salah. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita berpindah kepada pada pagar terdapat banyak pintu yang terbuka yang hanya ditutup dengan tabir tipis. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam hadis bahawa pintu-pintu yang terbuka itu adalah perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengatakan bahawa pintu itu tertutup. Nabi kata pintu itu terbuka. Cuma hanya ditutup dengan tabir tipis. Ini menggambarkan betapa mudahnya manusia terjerumus dalam kancah maksiat. Kesempatan untuk melakukannya terbuka luas bagi orang yang mengingininya. Orang yang mengingininya. Pintu itu juga digambarkan hanya ditutup dengan tabir yang tipis. Ini seolah-olah ingin menyatakan bahawa manusia tidak perlu bersusah payah untuk membolehkan mereka terlibat dengan dosa atau maksiat kecuali orang yang mendapat perlindungan Allah. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang mendapat perlindungan Allah. Betul tak? Bila nak bercakap, kita fikir dulu. Bila nak melangkah pergi ke mana, kita fikir dulu. Nak mengambil, kita fikir dulu. Segala-galanya kita fikir dulu. Sudah pasti itu baik, baru kita buat. Itu sebabnya kata Imam Asy-Syafi'i. Apa kata Imam Syafi'i? Ketika mengulas sabda Nabi. Tolong ikuti. Man kana yu'minu billah falyakul khairan aw liyasmut. Siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah ia berkata benar atau diam saja. Apa komen Imam Asy-Syafi'i? Bila kamu fikirkan apa yang engkau ingin cakapkan itu 50-50. 50-50. 50% baik. Ada 50% kemungkinan tak baik. Better diam saja. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan memfitnah dan mengumpat 100% dosa? Mengapa masih ada yang buat? Tak usah jawab, tak usah jawab. 50-50 saja, suruh diam. Sampai begitu. Mengumpatnya dalam puasa pula tu. Ini tak ingat-ingatkan dari awal-awal ni. Allahu Akbar. Kadang-kadang puasa, pergi ke pasar Ramadan, hanya t-shirt tanpa tutup aurat. Padahal puasa. Kalau Ustaz kerja, Ustaz tengok orang je Ustaz ya. Terserempak. Allahu Akbar. Betul tak? Puasa tinggal hanya 3 minggu lagi. 20 hari saja lagi. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, penyeru pada pangkal jalan yang lurus itu adalah kitabullah. Betulkah? Ya. Penyeru pada pangkal jalan yang lurus itu adalah kitabullah. Berdasarkan hadis di atas bahawa yang dimaksudkan dengan penyeru itu adalah kitabullah. Dia menyeru, hai sekalian manusia, masuklah kamu semua ke dalam jalan yang lurus ini. Dan jangan kamu melenceng atau menyeleweng. Tujuan Al-Quran diturun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sebagai pedoman bagi umat manusia, khususnya orang-orang yang bertakwa. Kita dah sebut tadi. Tolong ulang sekali lagi. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa.
Al-Quran menyuruh kita agar mentauhidkan Allah dan mengikuti ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika kita turuti kehendak seruan tersebut, berarti kita telah berada dalam Islam yang sebenarnya, dan itulah jalan yang lurus. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Al-An'am 153. Tolong ikuti. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabilih. Dan bahawa yang kami perintahkan itu adalah jalanku yang lurus, maka ikutilah dia, dan janganlah kamu mengikuti jalan-jalan yang lain, karena jalan-jalan itu mencerai-beraikan kamu dari jalannya Allah. Hadirin dan hadirat, barangkali kita pernah dengar bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menerangkan ayat ini, Al-An'am 153, kepada para sahabat. Caranya begini. Nabi berdiri di padang pasir, lalu sahabat pun mengerumuni beliau. Lalu beliau baca ayat ini. Kata Nabi, di depan Nabi, kalau ini Nabi pegang satu tongkat, lalu Nabi garis depannya. Kata Nabi, inna hadza sirati mustaqima. Ini adalah jalanku yang lurus. Kemudian Nabi buat begini. Macam tulang ikan. Yang ini nih, yang lurus ini adalah jalanku yang lurus. Di setiap jalan lurus ini ada syaitan. Ketika kamu melalui jalan ini, dia memanggilmu, masuklah ke jalanku ini. Bila kamu masuk, bermakna kamu sudah melencong, dah menyeleweng dari jalan yang lurus. Itu Nabi jelaskan dengan contoh sekali. Tolong ulang sekali lagi, ayat ini sangat bagus. Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabilih. Hadirin dan hadirat, kalau kita mau perluaskan sedikit, jalan lurus adalah jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalan beliau seorang diri ke? Termasuk tak jalan para sahabat? Itu sebabnya memahami Al-Quran sebagaimana yang Ustaz selalu ulang-ulang, mudah-mudahan tidak membosankan. Boleh ulang? Permintaan yang paling kerap kita ucap seharian adalah ihdinas siratal mustaqim, minimal 17 kali dalam sehari. Kalau kita rajin buat salat-salat sunat, lebih-lebih lagi waktu nanti tarawih, witir dalam bulan Ramadan, ada kemungkinan tak ihdinas siratal mustaqim kita baca sampai 30 kali, 40 kali dalam sehari. Sebab salat tidak sah tanpa membaca Al-Fatihah. Tolong ikuti sabda Nabi, la salata
liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Tapi Ustaz, nanti kadang-kadang imam tarawih itu laju sangat lah Ustaz. Dia baca Fatihah kadang-kadang 2 nafas saja. Kemudian surah yang dia baca kemudian tu pendek pula. Tak sempat. Apa patut kita buat? Baguslah kita buat panduan sekali. Orang yang salat ada 3 kategori. Musalli, orang yang salat, dia ada 3 kategori, 3 kelompok. Ada namanya imam, ada namanya makmum, ada namanya munfarid. Munfarid salat seorang diri. Kalau berjamaah, betul tak ada imam, ada makmum? Sepakat ulama fiqh, imam dan munfarid wajib baca Al-Fatihah, tapi tidak makmum. Bukan sampai di situ saja. Bila imam baca jahar, bacaan kuat, termasuk tak 2 rakaat pertama maghrib, 2 rakaat pertama isyak, kedua-dua rakaat salat subuh, salat hari raya Idul Fitri, Idul Adha, termasuk tak salat sunat tarawih, witir. Ketika itu imam boleh tidak baca. Yes. Nak menguji saja ibu-ibu. Ibu-ibu ngantuk ke tidak? Rupanya ustaz yang ngantuk ya. Ketika itu makmum tak payah baca. Sebab ada hadis menyebut bacaan imam mewakili bacaan makmum. Ayat Quran juga ada menyebut. Tolong ikuti. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam, mudah-mudahan kamu mendapat rahmat. Kata ulama tafsir, ayat itu membawa makna dalam salat dan di luar salat. Tak, Ustaz hanya tak meluaskan pandangan kita saja. Kalau ada orang berpendapat begitu, mereka ada hujah tak? Itu sebabnya ulama Arab Saudi tidak setuju. Tidak setuju bila tarawih yang begitu panjang, makmum menyemak. Bawa Quran menyemak. Sebab kata ulama sana, Quran tidak menyebut bila Quran dibaca hendaklah kamu semak. Betul tak? Hendaklah kamu dengar dan diam, bukan semak. Boleh faham kan? Jadi betul tak kita merasa lebih senang lagi? Apalagi kita dah belajar tafsir juzuk amma. Imam baca ini, baca ini. Kalau kita dah biasa di surau-surau masjid tertentu, imam baca Wadduha ke Alam Nashrah, kita baca tafsir itu. Walaupun kita belum belajar, kita belajar tafsir itu. Kita baca sehingga apa yang imam baca kita boleh faham tak? Bila faham boleh menambah khusyuk tak? Yes. Sekali lagi, ada berapa kategori orang yang salat? 3. Kalau salat berjamaah ada imam, ada makmum. Ada lagi namanya munfarid untuk laki-laki, munfaridah untuk perempuan. Munfaridah. Ada faridah. Masya Allah. Bukan faridah ya, munfaridah.
Tak, baca Fatihah bukan dalam arti bukan baca namanya. Baca mesti lafaz. Baca. Sebab Nabi menggunakan istilah la salata liman lam yaqra. Yaqra, qiraah itu kena sebut. Okey, boleh faham ya? Ibu-ibu, Ustaz hanya tidak mendedahkan pandangan ulama fiqah. Mau ikut, tak mau ikut, Ustaz, rasa saya tak sedap lah selama ini saya baca. Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz Pedoman Salat. Dalam masalah membaca Al-Fatihah ini ada bermacam-macam pendapat. Salah seorang pendapat, ada yang pendapat bacalah Al-Fatihah ketika sakatat. Apa makna sakatat? Sakatat maknanya ketika imam diam. Bukan ketika imam diam setelah waladdallin lalu diam sebelum baca surah, bukan itu. Alhamdulillahirabbil alamin. Makmum alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Itu maksudnya. Boleh tak kita baca demikian kalau imam itu imam Masjidil Haram? Kalau imam tarawih, Alhamdulillahirabbil alamin ar-rahmanir-rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tak baca macam mana sakatat. Okeylah, kita tinggalkan itu. Kita sedang bercakap. Kesimpulannya, orang yang salat ada 3 jenis. Imam, makmum dan munfarid. Imam dan munfarid mesti baca. Kecuali orang yang tak baca Al-Fatihah lah, karena baru memeluk Islam tak boleh. Kata Nabi, tak mengapa. Baca subhanallah, subhanallah pun cukup. Tapi kita kan semua dah hafal Al-Fatihah, mesti. Tapi terhadap makmum, kena baca. Khasnya apabila imam tak baca kuat. Betul tak? Termasuk tak 4 rakaat zuhur dan asar? Termasuk tak rakaat terakhir maghrib? Termasuk tak 2 rakaat terakhir isyak? Itu baca, sebab kita tak dengar. Sedangkan bila imam itu baca, sebaiknya diam. Kalau kepada ustaz ditanya, ustaz ambil amalan ini, ustaz cuba tidak memahami apa imam baca, dia menambah khusyuk kita. Boleh faham ya? Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ya, ustaz tadi sedang sebut Ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Apa maksud jalan yang lurus itu? Ini dari pandangan ulama tafsir. Tafsir siratal mustaqim yang paling tepat adalah ayat sesudahnya. Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan yang lurus adalah jalan orang-orang yang telah engkau beri mereka nikmat. Betul tak? Kita kabur lagi siapa yang telah dapat nikmat ini. Allah explain lagi pada ayat 69 surat An-Nisa. Tolong ikuti. Wa man yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Barang siapa yang taat pada Allah dan Rasul, kelak di akhirat mereka akan dihimpun bersama orang-orang yang Allah telah beri mereka nikmat. Lalu Allah explain. Mereka yang telah dapat nikmat itu nabi-nabi. Lagi siddiq-siddiq. Lagi syuhada, orang-orang yang mati syahid. Lagi salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Mereka adalah teman yang paling baik. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan ini.
Jadi Ustaz, apa kesimpulannya? Kalau Allah dah kata yang confirm mendapat nikmat itu dan perjalanan mereka itulah jalan yang lurus, ada berapa kelompok tadi? 4. Nabi-Nabi untuk kita umat akhir zaman, siapa maksudnya yang perlu kita ikuti? Nabi Muhammad. Sedikit sikit banyak, siapa yang paling popular dapat gelaran itu? Abu Bakar. Syuhada, orang-orang yang mati syahid, termasuk tak Umar, Osman dan Ali? Karena semuanya mati dibunuh ketika menjalankan tugas kekhalifahan. Baru terakhir orang-orang saleh. Termasuk tak orang saleh yang kita tahu, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Cuma kata ulama tafsir, Nabi ada sebut. Tolong ikuti, ibda bima bada Allahu bihi. Ibda bima bada Allah. Macam bedak-bedak aja. Ibu-ibu bila sedang pakai bedak, ingat yang ini. Ibda maknanya mulailah dengan apa yang Allah telah mulai. Ustaz buat contoh. Apabila kamu akan mendirikan salat, maka basuhlah mukamu, kemudian basuhlah tanganmu, kemudian sapulah kepalamu, kemudian basuhlah kakimu. Kita perlu tak memulai macam yang Allah mulai? Boleh tak beruduk kaki dulu? Tak sah. Oleh sebab itu, Nabi sebut Nabi dulu, kemudian Abu Bakar, kemudian Umar, Osman, Ali, kemudian baru imam-imam mazhab. Wujud tak di dalam masyarakat orang yang fanatik dan ta'assub mazhab? Kita bawa hadis Nabi pun mereka tolak. Lari lagi. Lari itu. Itu sudah tidak ikut. Oh, tidak mudah untuk dapat siratal mustaqim. Perlu tak kita patuhi panduan-panduan tadi? Banyak dia punya syarat-syaratnya itu. Okeylah Ustaz, yang itu Ustaz selalu ulang-ulang, tapi ada kaitan dengan siratal mustaqim, kena sebut itu. Itu dari satu segi. Tapi hadis yang kita bawa hari ini lebih detail lagi. Siapa penyeru pada pangkal siratal mustaqim? Apa maksud pintu-pintu yang terbuka di kanan di pagar tersebut? Dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang kita sampai pula penyeru di atas jalan itu adalah peringatan Allah yang ada dalam hati setiap Muslim. Gerak-gerik dan tingkah laku manusia. Gerak-gerik dan tingkah laku manusia sangat berkaitan rapat dengan hatinya. Betul tak? Akhlak adalah cermin hati. Jika hatinya baik, maka biasanya akan baik pula akhlaknya. Demikian jugalah sebaliknya. Jika hati tidak baik, maka akhlaknya akan tidak baik. Jadi dalam hati kecil setiap Muslim yang beriman senantiasa ada perasaan bencikan maksiat atau dosa. Ustaz ulang sekali lagi. Dan Ustaz buktikan pergerakan manusia ini sangat tergantung pada hati. Ustaz teringat ulasan Said Sabiq dalam kitabnya Akidah Islamiyah. Said Sabiq. Fiqh ada juga namanya Fiqhus Sunnah. Pernah dengar? Itu Fiqhus Sunnah, itu fiqhnya. Akidah Islamiyah itu Said Sabiq juga kata beliau. Mengapa iman ini adalah perkara nomor 1 dalam Islam?
Iman, pernah dengar tak bahawa nikmat yang paling pertama dan utama adalah nikmatul iman? Betul tak? Dia mengatasi semua nikmat. Baru nikmat mengenal Allah, baru nikmat mengetahui apa yang Allah suka dan apa yang Allah benci, baru keempat nikmat taufik. Tapi nombor satu nikmatul. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah tidak lihat pada rupamu, juga Allah tidak lihat pada hartamu, tapi yang Allah lihat adalah pada hatimu dan amal kamu. Ada kaitan tak hati dengan amal? Yes. Amal ini tergantung pada hati. Ustaz ulang sekali lagi apa yang dikatakan oleh Syed Sabiq. Mengapa iman itu paling tinggi? Karena dalam tubuh manusia ada hati, dan kedudukan hati sangat menentukan. Sedangkan sifat yang paling utama bagi hati adalah iman. Iman terletak pada ucapan ke atau pada hati? Pada hati. Itu sebabnya kata Nabi ketika mendefinisikan iman, tolong ikuti, laisal iman bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Iman bukanlah ucapan lidah. Betul tak? Bila kita tanya orang Islam, semua mengata aku beriman, aku beriman, aku beriman. Kata Nabi, iman bukan itu. Iman bukan ucapan lidah, bukan angan-angan kosong. Walakin tetapi iman ma waqara fi qalbi. Iman ialah keyakinan yang mantap di lubuk hati, wasaddaqahul amal, lalu dibenarkan oleh amalnya. Ini dikuatkan lagi oleh Nabi dalam hadis lain. Tolong ikuti. Inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahiyal qalbu. Di dalam setiap tubuh manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, elok seluruh tubuh. Bila seketul daging itu tidak elok seluruh tubuh, rosak seluruh tubuh. Ketahuilah olehmu bahawa seketul daging itulah yang dipanggil hati. Itu sebabnya masih ingat tak ketika kita memulai belajar tafsir juz 30? Kata Siti Aisyah, Rasulullah, Allah tidak turunkan kepada Rasul ketika di Mekah, la taznu, jangan kamu berzina wahai penduduk Mekah. Mereka akan jawab, kami tidak akan tinggalkan zina wahai Rasul. Kalau itu yang mula-mula turun. Wala tashrabul khamar, jangan minum khamar. Kami tidak akan meninggalkan minum arak wahai Rasul, sebab itu dah kebiasaan kami. Tapi yang Allah turunkan adalah surah-surah pendek. Kalau bila surah pendek itu maknanya merujuk juz amma, juz 30. Betul tak? Alam nashrah, wadduha, wattini, wal asri. Itu semua 37 surah itu dalam juzul amma, dari amma yatasaalun hingga qul a'udzu birabbin nas, semuanya makkiyah. Apa dia ciri-ciri orang-orang Mekah? Ada iman tak? Iman pada apa? Mereka tidak beriman pada hari berbangkit. Syurga neraka mereka tak percaya. Bila mati bangkit balik mereka tak percaya.
Oleh sebab itu, selagi hidup di dunia ini, nak memuaskan nafsu, puaskanlah. Sebab bila dah mati, habis peluang. Boleh faham? Kita nak gunakan istilah itu tu. Itu sebabnya mereka nak berzina, nak minum arak, nak berjudi, nak berbunuh-bunuhan. Biasa bagi mereka. Itu sebabnya Allah turunkan, boleh tak dengan kata lain, dengan diturunkan surah-surah tersebut, surah-surah juzul amma ni banyak tak menyebut tentang syurga neraka? Banyak tak menyebut tentang timbangan amal baik amal buruk? Seperti dalam surat Al-Qari'ah, fa amma man saqulat mawazinuhu fahuwa fi wa amma man khaffat. Siapa yang lebih berat timbangan amal baiknya, dia akan masuk syurga. Siapa yang ringan timbangan amal baiknya, dia akan masuk dalam hawiyah, iaitu api yang bernyala-nyala. Akhirnya setelah kepada mereka turun surah-surah pendek juzul amma, mereka tahu bila mati nanti akan ke syurga atau ke neraka. Betul tak akhirnya mereka dapat mengawal diri? Tak payah dilarang, jangan berzina, sebab dengan berzina kamu akan diazab di sana. Betul tak? Iman betul tak memegang peranan yang sangat penting untuk menghalang kita buat perkara tak senonoh? Yes, itu maksudnya. Itu sebabnya kata Nabi, di dalam setiap tubuh manusia ada seketul daging. Bila elok, elok seluruh tabir. Betul tak? Tangan mengambil, kaki melangkah, lidah bercakap. Betul tak? Semuanya adalah atas arahan hati. Bila hati itu takut Allah, bisik macam mana pun Allah dengar tak? Tak timbul, kawan-kawan, sinilah aku nak bisik sikit. Kita tak mau kawan kita dengar. Macamlah Allah tak dengar. Macamlah di kiri kanan tak ada malaikat pencatat. Semua itu betul tak ada kaitan tak dengan iman dalam? Dan iman itu terletak di mana? Di sini letaknya hati itu. Itu sebabnya pembelajaran Islam di Nusantara, minta maaf kalau Ustaz tegur, tidak ikut piawaian pembelajaran Rasulullah. Kalau belajar itu ibadat dulu sebelum akidah. Betul tak? Ibadah salat kan ibadah pertama kali yang diturunkan oleh Allah pada Nabi Muhammad. Pada tahun pertama ke atau tahun yang ke-12? Tahun pertama ke Nabi jadi Rasul atau tahun ke-12? Kan Nabi berada di Mekah 13 tahun. Betul tak? Isra berlaku kan 1 year before hijrah. Apa Nabi buat 12 tahun pertama? Akidah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Betul tak? Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada Allah. Itu sebabnya bunyinya ayat tadi, siapa taat pada Allah dan Rasul, mereka kelak di akhirat akan dihimpun bersama dengan orang-orang yang telah mendapat nikmat. Disebut nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salihin. Oleh sebab itu, kalau ingin berada di atas siratal mustaqim, di atas muka bumi ini, perlu tak 4 kelompok itu dijadikan role model? Dan membuat kelompok itu sebagai role model, dahulukan Nabi atau orang saleh? Wujud tak dalam masyarakat setengah orang fanatik dengan tuan guru keterlaluan? Nah, ini Ustaz kena sebut. Mudah-mudahan tidak bosanlah ya, selalu diulang-ulang ini. Sebab kita kadang-kadang dah mula terpengaruh. Kita ikut Nabi, ada orang cemoh kita, ada orang pulau kita, tak usah peduli sangatlah. Yang penting kan kita nanti dalam mahkamah ilahi selamat. Betul tak? Hakimnya Allah, saksinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, Ustaz teruskan. Gerak-gerik dan tingkah laku manusia sangat berkaitan rapat dengan hatinya. Akhlak adalah cermin hati. Jika hatinya baik, maka biasanya akan baik pula akhlaknya. Demikian jugalah sebaliknya. Jadi dalam hati kecil setiap Muslim yang beriman senantiasa ada perasaan bencikan maksiat atau dosa. Oleh sebab itu, setiap manusia yang ingin menyingkap tabir pintu maksiat dalam kehidupannya sehari-hari, niscaya hati nurani yang beriman kepada Allah akan segera berseru, celaka engkau, jangan engkau buka tabir itu. Sebab jika engkau buka juga, nanti engkau akan terjerumus ke dalamnya. Betul tak kata hati kecil?
Jangan buat, jangan buat. Mungkin inilah sebabnya mengapa zikrul qalbi. Apa makna zikrul qalbi? Zikir hati adalah lebih afdal dari zikrul lisan, iaitu zikir lidah. Hati yang senantiasa ingat akan hukum hakam Allah, dan hati yang senantiasa yakin bahwa Allah melihat apa sahaja yang dia lakukan, akan dapat menasihati dan memberi peringatan kepada anggotanya yang akan melakukan maksiat. Ini berbeza kalau zikirnya hanya terbatas kepada zikir lisan sahaja tanpa diikuti oleh zikir hati. Masih ingat tak hadirin dan hadirat, zikir ada berapa jenis? 3, betul. Tolong ulang. Zikrul lisan, zikrul qalbi, zikrul amal. Ada kaitan tak zikrul qalbi dengan zikrul amal? Jadi apa yang kita buat ni, apa yang kita amalkan, ada kaitan tak dengan arahan hati? Yes. Hati yang beriman, bila kedengaran azan, dia akan kata, cepat-cepatlah salat. Betul tak? Itu hati. Hati orang yang tidak beriman, kadang-kadang sampai habis waktu tidak salat. Ada tak? Walaupun dia katakan dia Muslim, banyak tak orang Islam yang tidak salat? Ustaz pernah pergi beberapa tahun yang lalu di kompleks pertama. Kompleks pertama. Iya. Hari Jumaat. Karena sudah dekat waktu, Ustaz pergi ke salah satu masjid berkatan untuk salat Jumaat. Apa yang sangat mengejutkan, di mall atau di supermarket itu, dalam ketika orang salat Jumaat, laki-laki dewasa, Ustaz tak cakap tentang perempuan, memang tak wajib salat Jumaat pun, begitu ramai, macam tak ada bezanya dengan hari Jumaat dengan tidak hari Jumaat. Boleh tak kita katakan itu adalah Muslim dewasa yang tidak salat Jumaat? Nak dikatakan mereka musafir, tak kalah musafir semua. Kan waktu itu, betul tak waktu itu rehat daripada kerja? Sepatutnya untuk salat zuhur atau salat Jumaat. Macam itu gambarannya. Terdiri dari pemuda-pemuda. Na'udzubillah. Zikir ada berapa macam tadi? Zikrul lisan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Zikrul qalbi, maknanya hati ingat pada Allah. Ingat pada Allah di sini maksudnya ingat suruhan Allah, ingat larangan Allah. Itu maksudnya. Bukan ingat Allah saja, bukan. Ingat dengan apa yang dia suruh dan apa yang dia larang. Itu dalam hati. Dan yang ketiga, zikrul amal. Zikrul amal maksudnya apa? Kita laksanakan suruhan Allah, kita jauhi larangan Allah. Ustaz pernah sebut bahawa pembahagian itu, kata para ulama, bukanlah A ada zikrul lisan, B ada zikrul qalbi, C ada zikrul amal. Bukan begitu. Bagus tak kalau ketiga-tiga zikir itu ada pada satu individu? Betul tak? Itu yang paling sempurna. Mudah-mudahan kita ada ketiga-tiga zikir tadi. Okey, kita sampai kepada kesimpulan. Kesimpulan yang pertama, setiap Muslim Muslimat memohon kepada Allah minimum 17 kali dalam sehari agar mereka ditunjuki ke jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Ini menandakan bahawa jalan yang lurus itu adalah sesuatu yang paling mustahak bagi umat manusia. Betul tak? Apalagi kita hubung kaitkan mendapat siratal mustaqim
atau Siratal Mustaqim yang kita minta itu ada kaitan tak dengan nama jembatan untuk membawa kita ke syurga? Yes. Yang kedua, para mufassirin iaitu pakar tafsir berbeza pendapat tentang makna Siratal Mustaqim. Ada yang menafsirkannya dengan Islam, ada yang menafsirkan dengan Al-Quran, ada yang menafsirkan dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kesemua tafsiran itu adalah benar karena masing-masing saling lengkap melengkapi. Alhamdulillah, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, betul tak dengan ketiga-tiga makna tadi ada pada kita? Kita sudah masuk Islam, kita juga ada belajar Quran, dan kita juga adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada tak orang yang mengaku mereka Islam tapi bukan Ahlus Sunnah? Ada tak mengaku Islam tapi bukan Ahlus Sunnah? Ingat selalu sabda Nabi, umat Nabi terbagi dua. Masih ingat? Tak ingat. Umat Nabi setelah Nabi diangkat menjadi Rasul, umatnya terbagi dua. Umat dakwah dan umat ijabah. Umat dakwah maknanya umat yang menjadi target dakwah Nabi. Tak kira apa latar belakang agamanya. Dia Yahudi ke, Nasrani ke, Hindu, Majusi. Semuanya umat Nabi Muhammad. Sebab Nabi menggunakan istilah dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, tidak seorang pun dari kalangan umatku yang mengetahui aku telah diutus, sama ada latar belakangnya Yahudi atau Nasrani, lalu dia tidak terima kerasulanku, wa huwa finnar, tempatnya adalah neraka. Oleh sebab itu Yahudi, Nasrani, Hindu, Buddha, Majusi termasuk tak umat Muhammad? Umat apa namanya? Umat dakwah. Termasuk tak Donald Trump? Termasuk. Lim Kit Siang, Sami Velu, semuanya umat Muhammad tapi umat dakwah. Jangan perlekeh Donald Trump. Kalau dia dapat hidayah Allah lalu memeluk Islam, ada kemungkinan tak dia lebih baik dari kita? Masuk Islam, esoknya mati, langsung syurga. Apa sebab langsung syurga? Kata Nabi, siapa yang memeluk Islam, Allah hapuskan semua dosanya terdahulu. Betul tak? Kita belum tentu. Ini andai katalah dia memeluk Islam, kita tak tahu. Betul tak? Kita yang Islam hari ini belum tentu lagi mati dalam Islam. Sebab iman ni dia turun naik. Malah boleh tak iman tu dicabut oleh Allah bagi orang-orang tertentu sehingga dia murtad? Okey. Umat yang kedua namanya umat ijabah. Ijabah dari kata menjawab, yang memberi respon sehingga memeluk Islam. Yang ini pula kata Nabi, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka, kecuali satu. Hati-hati. Kalau dengar ceramah di YouTube dari seorang yang cukup terkenal, namanya Quraisy Shihab. Pernah dengar tak? Kalau pernah pergi ke Indonesia, buka TV, Najwa Quraisy Shihab, Mata Najwa. Bukan anak ustaz lah. Anak ustaz pun Najwa juga. Terkenal, tidak tutup aurat. Sebab bapaknya punya pandangan tidak wajib wanita tutup aurat. Yang ustaz dah bawa ini, yang Quraisy Shihab ini, pakar tafsir Indonesia, dianggap, apa kata dia ketika menafsirkan hadis tadi? Umatku berpuak-puak menjadi 73. Semua masuk syurga kecuali satu.
Boleh faham? Yang sebenarnya apa? Semua masuk neraka kecuali satu. Dia punya penafsiran semua masuk syurga kecuali satu. Lulusan Azhar. Dan dia Syiah. Patutlah. Nak Ustaz hanya nak beritahu, ini bukan fitnah. Ini bukan fitnah. Karena orang selalu katakan Syiah itu sesat. Dia balikkan begitu. Kamu yang menyalah-nyalahkan itu barangkali akan masuk neraka. Tak apalah, Ustaz hanya nak beritahu bahawa hati-hati. Dengar YouTube, hati-hati. Hadirin dan hadirat yang betul itu menurut majoriti ulama hadis. Semua masuk neraka kecuali satu. Lalu Nabi ditanya, siapa yang satu itu? Kata Nabi, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Akhirnya muncullah istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Betul tak? Bagi kita, yakin tak Ahlus Sunnah berada di atas Siratal Mustaqim? Yes. Cuma kadar mereka, tahap mereka berbeza-bezalah. Okey, Ustaz teruskan. Yang ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan dalam hadis di atas bahawa jalan yang lurus itu adalah Islam. Dua pagar di kiri dan kanannya adalah batasan-batasan Allah. Pintu-pintu yang terbuka pada pagar adalah perkara yang diharamkan oleh Allah. Yang memanggil di permukaan jalan adalah Al-Quran. Sedangkan yang memanggil di atas jalan pula adalah suara hati Muslim yang beriman kepada Allah. Yang keempat, jadi Siratal Mustaqim yang ada di atas muka bumi bukanlah titian atau jembatan yang terbentang. Jembatan yang terbentang macam kita lihat di Pulau Pinang. Kalau pergi ke Batam, Barelang. Tahu Barelang? Barelang itu menghubungkan 3 pulau. Batam, Re Rempang, Lang Galang. Barelang. Batam, Re Rempang, Lang Galang. Itulah namanya jembatan Barelang. Dia menghubungkan 3 pulau. Pulau Batam, Pulau Rempang, Re, Lang itu Galang. Dipanggil Barelang. Siratal Mustaqim yang digambarkan dalam hadis ini bukanlah jembatan yang terbentang. Boleh faham maksudnya? Bukan macam jembatan Pulau Pinang, bukan begitu. Dan kita lalui di atasnya, bukan itu. Ini adalah kiasan. Tetapi ia adalah Islam yang kandungan utamanya adalah himpunan suruhan dan larangan Allah sebagaimana yang termaktub dalam Al-Quran dan Sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan terakhir, kesimpulan yang terakhir, keadaan manusia ketika melalui Siratal Mustaqim di akhirat nanti adalah sama betul dengan keadaan mereka ketika meniti Siratal Mustaqim di dunia ini. Semakin kuat dan kokoh pegangan mereka dengan Islam, maka semakin lancarlah perjalanan mereka di sana nanti. Karena apa? Kaedah dalam ilmu akidah menyebut, tolong ikuti, al-jaza'u min jinsil amal. Balasan senantiasa sesuai dengan jenis amal. Rajin ke majlis ilmu. Betul tak? Di antaranya mempermudah jalan Siratal Mustaqim, betul tak? Kerajinan kita menghadiri majlis ilmu.
Tolong ikuti. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah akan permudahkan baginya jalan menuju. Oleh sebab itu, yang sekali datang sekali tidak, itu agak, mudah-mudahan tak jatuh. Mudah-mudahan semua kita lancar berjalan di sana nanti. Okey, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, terima kasih. Masya Allah, untuk banduan ini kita dapat kumpulkan RM780. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.